hard left, hard right. Queríamos nada más todo llena. Déjame ver. Yo creo que la conversación con Alejandro es interesante y todas las cosas que son interesantes tienen una complejidad. Lo bonito es que hay una conversación, lo bonito es que el proceso resulta en una obra como esa, y pues esa es la fortuna más grande, ¿no? Terminar al final del día expresando esa conversación para que otras personas la vean, la aprecien, ¿no? Y hagan suya ese punto de partida que tiene el director cuando hace el guión, cuando dirige a los actores, cuando nos dirige a nosotros. Todos los diálogos, claro, todos los diálogos sí se grabaron ahí en el momento. Después armamos las piezas por separado para darle los puntos específicos a el peso específico a cada sonido, como lo explicamos ahora en la plática. Ese es el chiste de la interpretación, porque muchas veces la sola transmutación de la realidad no es suficiente, ¿no? A veces tienes que transgredir la realidad para que suene real. Les mando un saludo a todos nuestros amigos de Perú, nuestros amigos peruanos. Muchas gracias por la atención. Espero que les gustó la película. Y yo hice con un equipo de 15 personas y pues, un equipo muy afortunado, parte del sonido, el diseño de sonido de una película que se llama Birdman. Y les mando un abrazo.